No es que tu perro esté viejo, es que le duele. Si tu perro camina mucho más lento, le cuesta levantarse, ya no salta, la culpa no es de la edad, la culpa es del dolor. El dolor articular en perros aparece poco a poco, no aparece de repente, y tu perro se va adaptando a este dolor. Para que te hagas una idea, se sabe que 8 de cada 10 perros tiene dolor articular debido a la artrosis. El problema es que este dolor es silencioso. Tu perro te manda pequeñas señales que a veces se pasan por alto. Si como tutores pasamos por alto estas pequeñas señales, no vamos a tratar el dolor y este dolor se va a cronificar. La buena noticia es que si detectas a tiempo estas pequeñas señales, puedes hacer que ese dolor no se vuelva crónico y que la artrosis no avance. Una correcta alimentación, unos suplementos naturales adecuados y unos buenos ejercicios van a ayudar a frenar este dolor en tu mascota sin necesidad de medicamentos. Si sigues pasando por alto estas pequeñas señales de tu mascota enfermará. Responde dolor y te mando la guía de 7 señales de alerta que tienes que vigilar para que tu perro no enferme.